Sanak kuado pertanyaan dari dun sanak kita Safredi. Mak baa cara lemak. Kalau seorang mamak lah berusaha untuk menghargai kemanakan. Tapi kemanakan kau tak pernah menghargai mamak. Itulah. Udah Safredi non ngecek kau. Karano bala diudah kau dak. Karano saliang arago marago ikolah da ado. Lah bobrok minang kabau ko kini. Ado mamak na marago kemanakan. Kemanakan dak marago mamak. Ado kemanakan marago mamak. Tibu di mamak dak marago kemanakan. Jadilah timbang bae. Jadi kalau ado kemanakan nandak marago mamak. Ko perlu ado kerjasama mas anak. Ba kok dan kecen para luado kerjasama. Nan kamanakan ko kan punya indu. Nan indu eko dun sanak padusi di awak. Nan si mama. Dun sanak padusi nama lain berarti itu namanya kamanakan di awak. Kalau lah nyopadianse de dun sanak padusi ko kamanakan ko basi lantehangan ka mama ayo itu terjadi jadi lenada. Da ado maragoi kamanakan ko kamama ledo. Tu karanoe kesalahane de awak orang padusi di Minangkabau. Indak pandai manasihati anak ko lah salah jalan. Lai batu perangi mama Idak nyoragoi de kamanakan. Berarti na salah padusi. Ba ko dak dinasihati anak awak. Ba awak angko ke mama awak dak baterati. Ba kau ko ke mama kau dak baterati. Jadi harus ado kerjasama yang baik. Seorang indu aja seorang mama ku harus ado kerjasama yang baik. Jadi sana kalau lah ado kemanakan namo detu ndak nyaragoy awak ledo. Kecen ka indu Kok kakak padusi awak lah, kok adik padusi awak lah kecen. Kok kau ni awak ni. Dan tagu perangi kemanakan den ni. Sumbang jawe den ni. Ba anak uni ko ni. Kok adik awak dia bapa kemanakan den ko. Buruk kelakuan dan tagu. Sumbang jawe dia. Dak adonyo rago den do. Jadi adolah kerjasama antara mama jo dun sanak padusi. Jadi nan dun sanak padusi ko jangan membangkang lawaknya kecek ni dun sanak laki-laki. Kok iyo buruk perangi anak awak. Adik kecek ni tu ke dun sanak laki. Yo dah sama-sama kita bantu dah. Udah tolong udah nasihati ka manakan udah. Den nusaun lo nasihati anak den. Jadi harus ado ke kolaborasi antara indua jo si mama. Biar bisa kita poloon balik moral anak ko. Anan mama dan kecen lo ka mama. Jangan sampai ado kato-kato bosan untuk memeloon generasi penerus awak. Masalahnya bako gua Allah gaek mama akan menakan ko nang gantian mah. Jadi mama indak boleh bosan untuk menasihati kemanakan tersebut. Harus balapang dado awak. Harus baragi yang tabah awak untuk menasihati kemanakan ko. Tapi kalau tidak ada raso sabar di hati mama menasihati kemanakan mereka ko, bertambah hancur jadi dah Minangkabau ko. Bertambah kabau saya nanti tinggal gitu ko lai. Dak tentu de anak muda-muda kini anak Minangkabau lah do. Nan adat budaya gitu ko lah terkikis habis. Jadi nan udah nan minta saran dari den kwa saran den cik lo kau udah. Jangan bosan mengecehan kemanakan dan pakak-pakak ko. Biar generasi awak ko terbentuk ke depannya. Jangan ada kata jenuh untuk menasihati kemanakan-kemanakan dan pandi-pandi ta. Emanglah tugas mama. Emang tugas induk. Untuk maja kemanakan maja anak nandak pandai berterati ke mama nan lewat terati. Tapi kok ada mama ndak terati biarlah nak nyoga seladi kemanakan tu dah. Tapi kalau lela batu mama nyo ada je nyo ara gue di kemanakan dah. Basamo-samo kita majai.
Tapi giliran nado mamak nandak batu nyo wajib dak kita ragoi. Lah, mau itu sini juga.